Hey, ¿qué más, parcero? En el nuevo video de hoy vamos a hacer el bike check de mi cicla y ya lo estaré diciendo. En la última parte del video les voy a dejar unas tomas, unas fotos de la cicla para que la tomen a ver y toda la tomen a detalle y la vean todo medio. Bueno, empezamos. El sillín es un GW Comfort. Empezamos con las maniguetas, son unos on-trail Nemesis, no on-trail, mentira, no on-trail, son remela, me costaron 10 lucas. El freno es un Tektro Sabre, algo así. El juego, como pueden ver, es un GW. Las copas son unas Neko, las llantas son unas Killing, pues son unos pitillos ahí. Los rayos son unos GW. Las manzanas son unas Logan, las dos, las otras también. Los pegs son unos on-trail. ¿Qué más? Los rines son unos on-trail también. Prácticamente esos planes con todo. Los pedales, si no me ves la marca, unos pedales normales. Un plástico ahí. ¿Cómo me la sé la marca? A ver, las patas de estos son unas Logan. Las pastas, ¿qué más? Ese piñoncito no tiene marca, porque eso fue un invento que hicimos con el que me armó la cicla y todo eso. ¿Qué más le mostraría yo? Un marco es un Power Life RIM 24. Más les mostraría, a ver. El manubrio es un live. El manubrio es un live. Y tengo una cadenilla ahí de 10 lucas. ¿Qué más? Pues abrazadita y ya. Nada más. Los pitillos, como le había dicho. Algo sencillito. En el final del video, bueno, al siguiente voy a darle las tomas y todo lo demás para que pues observen bien la cicla y está todo en medio. La re buena y nos vemos en otro video.